Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуртсене ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ пулин те хӑшӗ-пӗрисем халӗ те сивӗ хваттерсенче шӑнса лараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассисен ҫивӗч ыйтӑвне хӑҫан татса парӗҫ? Республикӑра гриппа тата респираторлӑ вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Иртнӗ эрнере ҫакнашкал 7155 ҫынна шута илнӗ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче Ҫурҫӗр Кавказри тата хӗҫ-пӑшаллӑ ытти хирӗҫӳсенче вилнӗ чӑваш ачисене асӑнса палӑк лартӗҫ. Ӑна ноябрӗн вуннӑмӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе ытти социаллӑ объекта пурне те тенӗ пекех ӑшӑ ҫитнӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинче вара халӗ те 3000 ытла ҫыннӑн шӑнса ларма тивет. Нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурта, шкула, больницӑна тата ача садне паян кун та ӑшӑ паман. Ҫуртсене ӑшӑтмалли тапхӑр иртнӗ уйӑх вӗҫӗнчех пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассинче вара батарейсем ҫаплах сивӗ. Аслисен те, шӑпӑрлансен те ӗнтӗркеме тивет. Золушка ача пахчине икҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Сивӗрен унта паян тӑхӑрвуннӑн кӑна ҫӳреҫҫӗ. Пӳлӗмсенчи сывлӑш температури 8 градусран иртмест. Ку, паллах, пепкесен сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑрать. Ашшӗ-амӑшӗсен ачисене ӑшӑрах ҫи-пуҫ тӑхӑнтартма тивет. Педагогсемпе воспитательсем вара иртерех килсе электричествӑпа ӑшӑтакан хатӗрсемпе вылямалли тата ҫывӑрмалли пӳлӗмсене ӑшӑтса хураҫҫӗ. Ача пахчин хуҫалӑх заведующийӗ Екатерина Быкова каланӑ тӑрӑх, воспитательсем ачасене шӑнма памаҫҫӗ, вӗсемпе ытларах выляма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркассинчи поликлиникӑра чирлӗ ҫынсене вара сывалса ҫитмешкӗн Кӳкеҫри больницӑна куҫарма тивнӗ. Больница выртакан ҫынсем йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳкнӗ. Пӗр вӑхӑт вӑл ҫав ООО теплоэнергосети текен организацин вӑхӑтра куҫармалла «Газпром» организацине укҫа, и вӗсем вара котельнине газ вентильне уҫса параҫҫӗ. Только тогда пирӗн больницӑна ӑшӑ килме пултарать. Ача садӗнче сивӗ пулнӑран пӗчӗккисем те чирлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Татьяна Гаврилова паян хӑйӗн мӑнукне тухтӑр патне илсе килнӗ. Хӑвӑртрах ӑшӑ парасса кӗтетпӗр. Юрӗ-ха эпӗ кукамӑшӗ, ачапа ларма вӑхӑт пур. Теприсен ун пек майсем ҫук-ҫке, тет вӑл. Пациентсем питӗ кӑмӑлсӑр. Темиҫе хут одеялпа витӗнетпӗр е пластик савӑтне ӑшӑ шывпа тултарса ура вӗҫне хурса ҫывӑратпӑр теҫҫӗ. Ӑшӑ памалла квартирсенче. Ӑшӑ ҫук никамӑн та. Больницӑсенче те? Больница ниҫта та ҫук. Пӗтӗм атлашшипе те. Салтӑнмалла та больницӑра? Больницӑра мӗнле салтӑнан? Салтӑнмасан кӗртмеҫҫӗ, салтӑнсан шӑнса вилен. Мӗншӗн Ҫӗнӗ Тутаркассинче хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӑхӑтра пуҫланман? Ун пирки Михаил Игнатьев район пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоконференцире те калаҫрӗҫ. Эпир пырса кӗнӗ вӑхӑтра Ҫӗнӗ Тутаркасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алексей Елимов вырӑнта ҫукчӗ. Лару-тӑрупа унӑн ҫумӗ Надежда Грацилова паллаштарчӗ. Пысӑк парӑмсем пулнӑран халӑха ӑшӑпа тивӗҫтереймеҫҫӗ имӗш. Алексей Елимов вара вӗсем ҫине йӑтӑнса аннӑ ыйтӑва татса парас тесе чупсах ӗҫлеттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Раҫҫейри профсоюзсен тивӗҫлӗ ӗҫшӗн акцийӗ Чӑваш Енре те иртрӗ. Паян республикӑра 1500 ҫын профсоюзра тӑрать. Ҫак сумлӑ йышӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене акцие пухӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Унта республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри профсоюзсен канашне ертсе пыракан Анатолий Коршунов правительство шайӗнче сахал тӗл пулнӑран кулленхи йывӑрлӑхсем пирки пайӑррӑн калаҫма сӗнчӗ. Ҫитӗнӳсене асӑнса кӑкӑр шаккаса ларнин усси сахал терӗ. Татса памалли ыйтусем чӑнах та нумай. Ҫынсене социаллӑ хӳтлӗх памалли йӗркене ҫирӗплетессинчен пуҫласа пурӑнмалли ҫурт-йӗршӗн, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли хаксене палӑртасси таранах. Тӗл пулу ыйту-хурав евӗрлӗ иртрӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пур ыйтӑва та шута илсе хуравларӗ. Профсоюзра тӑракансене республикӑри кашни тытӑм канӑҫсӑрлантарать. Калӑпӑр, Етӗрне, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи спирт завочӗсене ҫӗнӗрен чӗртесси. Етӗрнепе Шупашкар районӗсенчи лару-тӑру уҫӑмланнӑ пулсан, Сӗнтӗрвӑрринче продукцие хута ямалли хатӗрсем туянаҫҫӗ кӑна-ха, терӗ Иван Борисович. Тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенчи кризиса пула пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва лекнӗ ҫак предприятисене ура ҫине тӑратма тӗллев лартнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫ ветеранӗн ятне илме, пӗтӗмӗшле ӗҫленӗ ҫулсен шутне чакарасси пирки сӗнӳсем пулчӗҫ. Хальччен вӗсене 40-45 ҫул таран хӑварнӑччӗ. Профсоюзсен канашӗ 30-35 ҫул таран ҫулсерен тапхӑрӑн чакарма сӗнет. Иван Моторин республика влаҫӗ ку ыйтӑва 3 ҫул каяллах шута илнине пӗлтерчӗ. Анчах та саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртме хыснари укҫа сахал терӗ. Ача-пӑчасен канмалли лагерӗсем хӑш-пӗр чухне хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Малашне ытлашши юхӑннисене ҫӗнетес тӗллевпе грант тытӑмне вӑя кӗртесшӗн. Профсоюз ӗҫченӗсене яланхилле пӑшӑрхантаракан ыйту – ӗҫри тулли ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси. Ҫав тӗллевпе. 1993 ҫултанпа килӗшӳ майӗпе влаҫ, профсоюз ӗҫченӗсем, ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗр-пӗрне ӑнланса вӑй хураҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх чылай укҫа тӑкаклать. Унӑн усси куҫкӗрет. Кранра юхаканни халӗ пахалӑхӗпе Атӑлтинчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрать. Анчах шыва тасатмалли технологисем тавралӑха варалаҫҫӗ иккен. Лару-тӑрӑва хӑҫан лайӑхлатӗҫ? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Ҫак вараланчӑк шыв тӳреммӗнех Атӑла юхса кӗрет. Юнашарах вара хулари виҫӗ пляж вырнаҫнӑ. Ҫапла майпа вӑл ҫынсен сывлӑхне те, тӑван тавралӑха та сиен кӳрет. Ӑҫтан тупӑнать-ха вӑл? Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, ӗҫмелли шывпа пире водоканал пӗрлешӳ тивӗҫтерет. Вӑлах ӑна тасатать те. Каяшӗсем вара халиччен Атӑла юхса кӗнӗ. Экологие вараланӑшӑн водоканал пӗрлешӗвӗн ҫулсерен чылай укҫа тӑкаклама тивнӗ. Малашне пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫак йывӑрлӑхран хӑтӑлма шутлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫитес вӑхӑтра шыва тасатакан комплекс хута каймалла. Ҫапла майпа каяшсем юханшыва варалама пӑрахӗҫ. Унсӑр пуҫне ырӑ мар шӑршӑ та пӗтӗ. Проект хатӗр, строительство валли вырӑн тупнӑ. Ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗнӗ май каяшсемпе те усӑ курма шутлаҫҫӗ. Ӑна типӗтнӗ хыҫҫӑн хулари тавралӑха илемлетме ярӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май шыв хакӗ ӳсмелле мар. Ҫитес уйӑхра Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче Ҫурҫӗр Кавказра тата ытти ҫӗрте хӗҫ-пӑшаллӑ хирӗҫӳсенче вилнӗ чӑваш ачисене асӑнса палӑк лартаҫҫӗ. Ӑна ноябрӗн 10-мӗшӗччен ҫӗклемелле. Мирлӗ вӑхӑтра хӗҫ-пӑшаллӑ хирӗҫӳсенче пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартмашкӑн нумай вӑхӑт каяллах шухӑш тытнӑ пулнӑ. Малтан кунта хура чултан якатса тунӑ пысӑках мар плита пулнӑ. Анчах Ҫурҫӗр Кавказри юнлӑ вӑрҫӑ чарӑнманран унта ӗмӗрлӗхех куҫӗсене хупнӑ чӑваш ачисен йышӗ ӳссех пынӑ. Кивӗ палӑк ҫинче вилнисен хушамачӗсене ҫырмашкӑн вырӑн та ҫитейми пулнӑ. Ҫавӑнпа салтак амӑшсем ӑна ҫӗнетес тӗллевпе чиновниксем патне ыйтупа тухнӑ. Кирлӗ пулӑшу памашкӑн чи малтан Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов шантарнӑ. Ҫак вырӑнта строительство ӗҫӗсене май юхинчех пуҫарнӑ пулин те ҫур ҫулта кунта ҫӗре алтнисӗр пуҫне нимӗн те туса ӗлкӗреймен. Уже ҫанталӑк йӗпене кая пуҫларӗ. Сейчас сивӗтме пуҫлать. Ҫавӑнпа та бетон ҫӗрӗсене тунӑ чухне ӑна типӗ ҫанталӑкра, ӑшӑ ҫанталӑкра тусассӑн кайран хӗлле мрамор ӗҫсене тума кунта ҫӑмӑлтарах пулать. Палӑка хӑпартма хальччен йӗркеллӗ йышӑну пулман тет СУАР строительство компанийӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫсене ирттерме ҫутӑ кармашкӑн та чарса лартнӑ. Апла пулин те пӑтӑрмахсем халӗ хыҫа юлчӗҫ, шантараҫҫӗ пуҫлӑхсем. Ноябрӗн 10-мӗшӗччен ҫак вырӑнта ҫӗнӗ палӑк ӳссе лармалла. Ну, паянхи ҫакӑн пек темпа ӗҫленине курсассӑн, ку тепӗр ҫулталӑкран та пӗтмест те шутлап эп. Ну, ҫав таранччен тӑсмалла мар пирӗн. Тепӗр ҫул ҫакӑнта 9 май валли весь туса пӗтерсе илемлӗ вырӑн пулмалла ҫакӑнта. Ҫӗнӗ мемориал комплексӗ кунтан инҫех мар вырнаҫнӑ интернационалист воинсен асӑну палӑкӗпе пӗр евӗртерех пулӗ. Асӑну хӑми ҫине Чечня, Дагестан, Ингушети тата ытти тӑрӑхра пуҫӗсене хунӑ чӑваш ачисен ячӗсене ылтӑн саспаллисемпе ҫырӗҫ. Аса илтеретпӗр, строительство ӗҫӗсене пӗтӗмпех ниме меслечӗпе ирттереҫҫӗ. Паянхи куна ӑна пурнӑҫламашкӑн кирлӗ укҫан ҫуррине ҫеҫ пуҫтарнӑ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Мускавран кӑмӑллӑ хыпар ҫитрӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен Раҫҫей патриочӗ конкурсӑн жюри комиссийӗ Чӑваш наци телевиденине ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗртнӗ. Роспичет, Оборона министерстви тата Росвоенцентр пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗскере кӑҫалхипе 12-мӗш хут ирттерчӗҫ. Пирӗн телеканал редакторӗн тата «Туслӑх йывӑҫӗ» программа авторӗн Олеся Русаковӑн ӗҫӗ Раҫҫей шайӗнче иртекен сумлӑ конкурсра пире лауреат ятне ҫӗнсе илме май пани пурне те хавхалану кӳрет. Унта ҫӗршывӑн 69 регионӗнчи вун-вун массӑллӑ информаци хатӗрӗ тӑратнӑ 2000 ытла пултарулӑх проекчӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳшӗн Раҫҫейри чи сумлӑ телеканалсем Раҫҫей, Пӗрремӗш канал, НТВ тата ыттисем те кӗрешнӗ. Эпир Раҫҫей ҫыннисем теленоминацире «Туслӑх йывӑҫӗ» программӑн Наврус уявне халалланӑ передачи виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Олеся Русакова журналисткӑпа Зоя Яковлева режиссер хатӗрленӗ кӑларӑмра Чӑвашра пурӑнакан тӗрӗксен авалхи уявӗ пирки тӗплӗн каласа панӑ. Передачӑна тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хутшӑннӑ. Ӑна хатӗрлекенсем уяв йӑли-йӗркине пур енлӗн ҫутатса пама тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшни хӑрама кайман ав. Ӗҫтешӗмӗрсене Раҫҫей шайӗнчи ӳсӗмсемпе чунтан саламлатпӑр. Раҫҫей патриочӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе лауреачӗсене октябрӗн 22-мӗшӗнче Белгород хулинче чыслаҫҫӗ. Пӗр. Йывӑҫ касрӑн пулсан 10 ларт теҫҫӗ халӑхра. Йывӑҫне касман пулин те волонтерсем Атӑл леш енчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетес ӗҫе хастар хутшӑнчӗҫ. 300 ытла ҫын йывӑҫ лартма тухрӗ. Вӗсен йышӗнче студентсем, вӗрентекенсем, экологи юхӑмӗн хастарӗсем, республикӑн ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министерствин ӗҫченӗсем, Шупашкар лесничествинче тӑрӑшакансем тата вӑрман хуралҫисем. Ҫакнашкал акци кӑҫал республикӑра иккӗмӗш хут иртет. Унта хутшӑнакансен йышӗ ӳснӗрен хунавсен шучӗ те пысӑкланать. Хальхинче волонтерсем 2 сехет ҫурӑра 30 пин ытла хыр лартрӗҫ. Аса илтеретӗп, 3 ҫул каялла ҫӑвӗпех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑк тӑнӑран республикӑра 6600 гектар вӑрман ҫуннӑччӗ. Уйрӑмах Атӑл леш енчи вӑрмансем шар курнӑ. Чылай лаптӑка ҫӗнетнӗ те ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра экологи юхӑмӗ тата 40 50 хыр лартма палӑртать. Ҫавна май пурне те ырӑ акцие хутшӑнма чӗнет. Инди таварӗсен Шупашкарта иртнӗ куравӗ никам кӗтмен лайӑх мар япалапа вӗҫленнӗ. Иртнӗ эрне тӑршшӗпех аякран килнӗ хӑнасем пире экзотика таварӗсемпе паллаштарчӗҫ, кӑмӑла кайнисене суткаларӗҫ те. Анчах та кунта пӗтӗмпех йӗркеллех пулман иккен. Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗ саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Ҫапла майпа Индин хӗр гражданне тытса чармашкӑн тивнӗ. Пурӗ алӑ протокол ҫырнӑ. Ют ҫӗршывӑн 77 ҫыннине ятарлӑ приемнике вырнаҫтарнӑ. Ыттисене ирӗке янӑ. РИА агентство новости пӗлтернӗ тӑрӑх саккуна пӑснӑ 41 ҫынна штрафланӑ. Ҫав йышран пилӗкӗшне Раҫҫей территорийӗнчен вӑйпа кӑларса янӑ. Тепӗр 34-шӗн хӑйсенех пирӗн ҫӗршывран тухса каймалла. Республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Аврелькин ҫак ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшма шантарнӑ. Республикӑра гриппа тата респираторлӑ вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Иртнӗ эрнере кӑна 7165 ҫынна шута илнӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, чирлекенсен йышӗнче ачасем нумайрах, 73% ытла. 2 ҫула ҫитмен ачасем унчченхи эрнеринчен 5% нумайрах. Больницӑсене шӑнса пӑсӑлнипе 136 ачана вырттарнӑ, ҫав шутран 86-шӗ 2 ҫула ҫитменнисене. Шупашкарта та лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Пӗр эрнере 4335 ача чирленӗ. 82-шне больницӑна вырттарма тивнӗ. 2 ачине парагрипп, теприне аденовирус тупса палӑртнӑ. Чир-чӗр ан ертӗр тесен врачсем прививка тутармашкӑн сӗнеҫҫӗ. Пирӗн республикӑна ачасен хушшинче иммунизаци ирттерме 65,5 гриппол плюс вакцина дозине кӳрсе килнӗ. Нацисен пӗрлештернӗ организацийӗ 2013 ҫула шыв пуянлӑхӗ тӗлӗшпе хутшӑнса ӗҫлемелли ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Ҫавна май ачасене ҫӗршыври юханшывсемпе тӗплӗнрех паллаштарас тӗллевпе Вырӑс географи обществи Раҫҫейӗн чӗрӗ ҫӑлкуҫӗсем проект пуҫарнӑ. Унта Чӑваш Енрен пӗртен-пӗр шкул хутшӑнма пултарнӑ. Никита ҫул ҫӳреври кашни самант пирки тӗплӗ каласа пама пултарать. Кашкӑр йӗрӗсене курни, Пӑрачкав тӑрӑхӗнче асар-писер ҫил тухса юхӑма хирӗҫ ишнине те нимӗнле те манса каяймасть. Шупашкарти 38-мӗш шкул вӗренекенӗсене республикӑри ытти ачасем те ӑмсанма пултарӗҫ. Вӗсем Раҫҫейӗн чӗрӗ ҫӑлкуҫӗсем проекта хутшӑннӑ. Ҫӗршывра ун пек чыса тивӗҫнисем 36 ушкӑн пулнӑ. Иван Дубанов ҫамрӑксене экологипе географи вӗрентес енӗпе ӗҫ хатӗрленӗ. Ӑна 5 тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. 30 ҫула яхӑн тӗрлӗ ҫул ҫӳреве тухакан Иван Степанович хӑйӗн ҫине яваплӑх илсе ачасене Сӑр тӑрӑхне ертсе тухса кайнӑ. Пирӗн та тӗпчемелле пулчӗ темиҫе кӳлӗ. Вот, лайӑх кунсем пулнӑ пулсан эпир кашнин пултӑмӑр 4 кунлӑха ӗнтӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле. Вот пурӗ ӗнтӗ 100 ҫухрӑм ытларах тумаллаччӗ пирӗн. Нумай килмерӗ, ытла сивӗ пулнӑ пирки. Сивӗ кӑна мар-ха, сивӗне чӑтма та пулать. Ҫав тери каҫхине хытӑ ҫурӗ, ҫумӑр ҫурӗ. Ирхинче те, каҫхинче те юрлӑ, ҫумӑрлӑ пулчӗ. Сивӗтрӗ ҫурҫӗренчен ҫӳл хумӗсем питӗ ҫӳллӗ пулчӗҫ. Вара питӗ-питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑн пирки вара эпир Пӑрачкава ҫитсессӗн малалла каяймарӑмӑр. Сӑр тӑрӑхӗ кӳлӗсемпе пуян. Унсӑр пуҫне кашни сӑртлӑ-туллӑ вырӑн, юханшыв историпе ҫыхӑннӑ. Ҫитес ҫул унта тата ҫитсе килме тӗллев лартнӑ ҫутҫанталӑка юратакан ҫамрӑк экологсем. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.